Bola tu stoj. No to jak widzicie, przyszedł do mnie ten aktor, skrótce mówiąc. Czego ty śmiejesz się? I my chcemy już nagrywać dla was nowy ten filmik, który wy wraz już będziecie oglądać. I w sumie znów nam nie dają nagrywać normalny filmik. To jakiś wok. Owad? Jeszcze gdzieś tutaj latała osa. Wraz to zabijam, będziecie oglądać to. I później przystąpimy do tego filmu czytania lamańców polskich. No przystępujemy. Och ty b***. Ich ty b***. Jobarasate. Filmujesz? Jobara. Ty gdzie? Jest! Во! Во! Гадина! Я, блядь, еще живана. Опа! Опа! Ну и остальный овод остался. Видите, спокойнее сиди в конце, очекуя своем хвилем. Я ему дам. Того ты мне трохан шкода. Але не, блядь. Пуд шафа залетел. Нех там спенза свои остальные хвили жития. А оса в раз до смятнику. Тык, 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 тык. No to cześć wszystkim, z wami jest Daniel oraz ten aktor z krócej mówiąc. No to jak prawdopodobnie zrozumieliście po tytule tego filmu, że dzisiaj będziemy czytać polskie lamańce językowe. Prawdopodobnie dużo z was pyta, dlaczego nazwałem to Litwini czytają polskie lamańce językowe. A to dlatego, że no wiecie, jak nie jak żyjemy na Litwie, to jakaś mała, takowa mała część jesteśmy Litwinami. Przed tym, czym zaczniemy ten filmik, chciałbym poprosić, aby naprawdę zostawilibyście łapkę w górę. Dawajcie, jak zawsze tradycyjnie dobijemy 120, a 140 łapek górę pod tym filmem i możliwe znów jakiś filmik będzie z tym aktorem, jakby tak i czekaliście, bo masakra, wiele wy napisaliście komentarze pod najnowszym krótkim mówią, że chcemy tego aktora, bardzo fajnie, śmiesznie było, nabieramy 120 lapek pod tym filmem, nowy filmik z tym aktorem. No i także, jak tradycyjnie dążymy do celi 10 tysięcy subskrypcji do końca lata, no to udostępnijcie ten filmik, bardzo byłbym wdzięczny. No a teraz przystępujemy do czytania tych polskich lamańców językowych, coś myślę, że to będzie masakra, śmiesznie i nie wiem, jak się uda dla nas. No cóż, przystępujemy. Będziemy tak czytać. Ja to przeczytuję i później on. W końcu wy ustalicie w komentarzach, kto lepiej czytał te lamańce językowe. No to czytamy. Chrząż brzmi w czcinie, w szebrzynie, w szczękach chrząszcze trzeszczy miąż, szczypawka trza w Szczecinie, chrząszcze szczudlem przekstil wąż, strząsa skrzydła z dżu... tak zdziwił się, z dżu, a czmiel w puszczy tuż przy Pszczynie straszny wczyna szum. Wo, no dajcie, słuchamy. Chrząszcz brzmi w czcinie, w szczebrzynie, w szczękach chrząszcze trzeszczą miąższ. Nie, trzeszczy miąższ. Dobrze, ty czytaj już. Szczaszczy pawkę szczka w szczcinie, chrząszcze szczudlem przechrzcić wąż, strząsa skrzydła i dżu, a czmiel wypuszczy tuż przy Pszczynie. Straszny wszczyna szum. Prawdopodobnie nic nie zrozumieliśmy, co to my przeczytaliśmy. Możliwe trochę ja lepiej przeczytałem, no ale w sumie to nie jest ważne. Jeszcze przeczytamy takie 4 kapity i myślę, na tym dla nas wystarczy. Już do końca tego dnia nam język będzie boleć. No to czytamy drugi akapit. Czemu cię nie odjeżdżasz, ręce złamawszy na pancerz, przy pochodniach, co z krami grają około twych kolen? Miecz wawrzynek zielony i gromi z plakaniem, gdzieś polen rwie się sokół i koń twój podgrywa stopę jak tancerz. Ten taki dość był łatwy. No dobrze, teraz dawaj ty, mój aktor, krócej mówiąc. Czemu cię nie odjeżdżasz, ręce złamawszy na pancerz, przy pochodniach, co skromi grają około twych kolan, miecz wawrzyniem zielony i gromnic plakaniem, dziś polen rwie się w sokół i koń twój pokrywa stopią jak tancerz. No i jak to było, łatwo czy nie bardzo? No łatwiejsze. No to dobrze, czytamy dalej te lamańce polskie. Hasel huczek z tłuszkiem wnuczka i niechcący huknął żuczka, ale heca. Wnuczek mruknął i z gurkotem w chęsy stuknął. Leży żuczek, leży wnuczek, a pomiędzy nimi tłuczek. Stąd dla huczka jest nauczka, by nie hasę z tłuszkiem wnuczka. No jakieś dość łatwe, ten pierwszy był masakrak i trudny, a teraz jakoś trochę jest łatwiej. Dobrze, dawaj teraz ty. Hasel huczka z tłuszkiem wnuczka i niechcący huknął żuczka, ale heca, wnuczek mruknął i z gurkotem w helm się stuknął. Leży żuczek, leży huczek, a pomiędzy nimi tłuczek.
Стон для гучка єсть научка, би не гасать случтям внучка. Ну то предостатній акапіт. Мала мушка з-под лопушки хцяла місць ружове нушки. Рушко нушки чарувала, лєч цьому шнушки чарна мяла. Поцущари, моє мушко, рушче мушкем, ані рушко, вижуть врешті рушкем в рушки і унуже в ружу нушки. Мала мушка з-под лопушки хтяла міць ружове нушки. Рушка нушки чарувала, лєч в тьому шнушки чарне мяла. Поцущари, моє мушко, рушце мушкем, ані рушком, вижуть врешті рушкам в рушки і унужай в руже нушки. Ні, ну то придемні сіді Генрих Сінкевич, як хтось. Направда заслугує лапкам в гурах, хоча ж би не для мене, ну то для нього зоставці. Гвязда, це я повім, як ти? Да. І знов те своє рогі от його. Ну і остатній капіт, тим, де тут я направду не слышав, бо тут поможе, не поможе, таке віця може. Десь я стан слышаний, ну він спробуємо це сьогодні. Гди поможе, не поможе, то поможе, може, може. А гди може, не поможе, то поможе, може, ляс. Як поможе, не поможе, то поможе, може, може. А як може, не поможе, то поможе, може, Гданськ. Поїдемо на поможе, як поможе, не поможе. То поможе, може, може, а як може, не поможе. То поможе, може, гель. Гди поможе, не поможе, то поможе, може, може. А гди може, не поможе, то поможе, може, ляс. Як поможе, не поможе, то поможе, може, може. А як може, не поможе, то поможе, може, Гданськ. А поїдьми на поможе, як поможе, не поможе. То поможе, може, може. А як може, не поможе, то поможе, може, гель. Але тут так ладно зачитала, що Гданськ, гель. О, тут мужчина. Ну то мені венці так і були ламанці. В сумі, якщо вам все сподобало таким типу фільм, який ти на актор, то можливо на грамо другу честь, де бензі овєля цікаві, бендо якісь кари, ораз бензі овєля венці тих ламанців. Так і мені венці був фільм, який жаль, ще не зоставився лапкам гора, то очевидно зостався. Також напишіться коменти, що ми мисліться на конту таких фільмів, ораз на конту того актора, чи, кстати, його я ще відець. Ну і очевидно, жаль, якщо тесті перший раз на тим каналі, ну то зоставте суба, ораз дзвонечок. Ну а з вами був Даніель, ораз Едвін. Па-па.